Hello, good morning. Watwi season da hinai, tamo hinai watwi jora bagwi. Ebe thuna, thuma bwsa ma bo lero. Mama bo iko. Mama bo ani logi logi ma bwsaya. Ang bwsa khe se mama ma bwsao. Hede mama. Na hindi. Bini baba khe samung tongo, school o thana nango ba, dati bwsao ta. Ye chwng oro aram khe jai chumung si tonglai kho. Aswk rok wnglai kha. Oh, baba. Do ma waisa hinla mama. Do. Do hinde. Mwkhang do ang sui paigra kha, hinkhe ang mwkhang sui sani khe ani husband khe already no tukui si paikha. Tei mama no khe bini nana bai kisa bamri rikha, hinkhe borok ayango nok gana kisa beraina thangkha bo. Ani husband khe Agartala o kisa samung tongo do, aboni bagwi bo phungo ako bwchainai. Ma bai, ma bai ek logi khe mai mui rok songlaikha. Hinkhe mama ni khichumung rok bo sukha. Yang khe to fresh wng paijak se phung phungo kisa twi nwngna bagwi. Phung phungo twi ma nwngo ang khe. Khe tabuk ani logini dup rok ako sogano asa nang khe cha khaigana. Hinkhe ang cha khaina thangmani ani husband sao cha nwngliya bo late wng tongkha, aboni bagwi mai se chalai sinai hinwi, mai se cha sinai. Tei kaisa kok hinkhe kwbang borok no ano mane hinwi mano je seler bihik atiya je buma rok khe sai manai horo cherai no ma chario. Aboni bagwi mwktwrwi phaiya, 2 ghonta por rok cherai sijak hinkhe ma chario, hinkhe bini logi logi mwktwrwi phaiya wng thango. Cherai to thuo, hinkhe ang khe mwktwrwi phaiya wng thango ta, hinkhe aboni bagwi ang phungo bwchana kisa late wng thango. Hinkhe ani husband ri rok ako sui kwlangkha, aborok bo nono kisa phunukgano. Bini rini logi logi mamani ri rok bo sui ribaikha. Sal bo hamya, satung pada pasano watwi se wana chance tongkho. Oro khe ma muikhun mosdeng khairikha, hinkhe miyani mui kisa tongkho ta, hinkhe abai chanai ta. Ani logini khe eko dupsi sokha, bono tisaliya lachijago. Oro khe dubra kosoi painai ani husband ready wngwi tongo, hinkhe asani ang mai khurkha. Emne khe agi rok khe bini logi logi jephuru bo kun jaga thana nangya, aphuru khe chwng tei 8:30 rogo chao. Haiphano tini khe Agartala o dati no ongkhorna nangma ba, dati no mai chana hinwi oro ang mai khur tongo ta. Miyani chicken mui songmani ma belai kheno thokha, hinkhe kisa bara tongmano no muthungwi nai tini teisa chana nailaikha ta chwng. Phalai! Nana thipung khangna pu thipung. I gate khulukna sele jao problem. Thipung khakna pu thipung sanani. Iko nana. Kungthara thui tongna mama. Khulukani ma do. Aro wngna waisa. Ma. Kok sai mama coba. Ma, thipung khaklaina dada ma. Kini, kini. Kitar gaya thipung, ini ko thipung. Ikuli. Oh, tam sabo kokoi, basi sa gimana bo? Kukre mukre. Ba ma bo, kumun mui song sana muchung hine bi tobo khang khagu. Pa mandi kha buta ma kormo lulek. Abo wngkha ta, ai ni. Ba tor suka. Baba khangma gengjak liya ta. Ma song khe baba bai kaisa thana nango, mani bini yong, o swngcharno yakar kwlangkha. Aboni bagwi aro thana nai tongo ta. Hwnkhe kisa mama no bam kwlangwi ko. Aboni ulo mama thukha, hwnkhe mama thusani bini yasku rok kisa rai ribai kha ta. Ang aswk bara bara khe raya, bahan rajak twi wngani hinwi kisa kisa rao ta. Mama thusani uansukha kisa straight khaina hinwi straight khaiya balukha. Emni to ang permanent straight khaiya, just haino temporary ta. Bwkhwnai jabru rok wngo hinwi nai kisa kisa haino khaina kha ta saka. Tuku lailiya. Tukuya oino kisa mwkhang ako suinai, or kisa sajuinai harkha ang. Khwnai to straight khaimani, straight ni palangliya. Buma wngkha ba khaimang tonijakna nangwi ko. Bwsai koi bono watwi jora ri rok ranya diaper kanwi rikha. Mama! Ei! Suru wngkha ta nini makhung nani na? Ha? Chwng kwnwi simi no nogo, chwng khoroknwi simi no ta. Oro hinkhe agini top kisa kanwi naikhe rignai bai chada chakhu hinwi hinkhe sajugwi rogo nakha ta haino hinkhe koyekta haino photo rok kisa bujakha kaisa kuisu. Ani mama bachai mankha bwle. Ani mama bachai mankha. Babule. Mama bachai mankha na. Babule. Mama. Mama no bo tukuri liya. Ri siming chumri rikha. T-shirt chumri rikha watwi jora ba. Kisa kwchangma katiwano. O mama. Tori. Tarma tor tor. Chwla bwsa sing thangsi takhe chwla chwla. Chwla sing thangsi o chwla. Ta beru beru kisa khalai na ta na ni yong sung nogo. Baswi thepung khaksa twlangwi thepung mui songkha hinkhe ang oro chana bagwi kisa twi phaikha ta. Hinkhe ma song je jaga thangmani arono, aroni phaikha, hinkhe phaikha hinkhe no chwngbo horo thepung mui songwi chawani hinwi ma oro ogo helebi agoi khugui tongo ta. Ang khe to help khaina muchung phano khaimaya, tamoni hinkhe ang chwraino bamwi ma tong bwla, aboni bagwi ma no oro khugui ma tongo. Clean, mama, clean, clean. Mama. Mama. Loying kana da. Nwng bo rihino, nwng bo dadu no rihino. Ani husband bo phaikha, oro ma mui songkha iko. Maise koi thuna se hor wngkha ba, emon cheren naima mole mole. Bye bye, good night advance, tata.